Audio Jungle. Hai, a·bachengenajok mo. Manderangha re·baa, re·baa ruru aikaljok. Somoirangba re·angjok. Ua, anga agenda-ko poraichengna. A·sal chanchina ra·bakbako. Christmas maniani gimin chanchigen number 1-o. Aro inon tangka paisani giminba chanchijolangen. Dama ping·ani gimin chanchigen. Number 4-gipade chrokani gimin chanchigen. Number 5, 25 tariko cha·a ringani gimin chanchigen. Mai mai dake manigen, cha·gen, iko chanchijolangna. Inmarang aganko da·o joljol chanchiangena. Number 1-onin chanchiangna. Christmas maniani gimin chanchigen. Ino maniani gimin mai dake manigen, tangka paisa, iarangni gimin kobor ra·chengoha namgenko. Agenda-ko ra·chakchengna namgen. Iarangni gimin chanchina skangba an·ching agenda-ko ra·chakchengna nanggen, oe. Hai namnikgipajongma ia agenda-ko, a? Namnikode hai namnikanichin, an·ching jinmaan jakrani jako songna. Namnikjok mo. Da·ode tangka paisani gimin an·ching joljol chanchiangna mai dake daktoken, tangka paisa dongama dongjama. Da·o account-rang aganbo aro baditana kingking tangka paisa donga. An·ching niroke kurusnaba chanchina. Christmas sokba sokbaon haning roktaka. Nokdangnaba tangka nanga, jinmanaba tangka nanga dakaia. Demna tangka paisarangde tijari aganetna namgen, baita man·sua, baita man·suja ia gimikko aganetna namgen. Tangka paisarangde bang·de bang·ja, maina an·chingni bilsi gimikko kam ka·anian bang·ja, ia bilsi komibeaha, bilsi gipin gita ong·ja. Uni gimin tangkade bilsi gimikko kam ka·ani tangka man·suade angode 6000. Ia mangmangsa. Da·ode tangka man·ade bilsi gimikko 6000-an ong·ade chu·onggenma chu·ongjawama. Jinmarang agane nibo mai dake daktoken. Mai dake dakgen, jinmade an cha·nade nangaigen. Ong·oba ong·jaoba. Changgni Christmas aro bilsi gitalnade 6000 mangmangde chu·ongjakonna de collect ka·dapakoba namnikaming. Ma ka·dapna nangjaongenma jinmarang ikoba aganbo. Chu·ongade chu·ongjaoe changgninade, indakba mai dake daktoken agane nirimbo. Collect ka·oba nokdangni gitaba tangka paisa nanga. Da·o cha·naba nanga nanga. Baitarangko collect ka·dapode ka·daptoken. Kan·dik kan·dik an·ching chanchina. Ka·dapna ka·dapnida. Maina Christmas mangmangko mani dongjawa, iade bilsi gitalko manina nanggen. Ua. Collect ka·oha chu·onggenba bilsi gitalnade. Io an·chingni gittim ua baita nokdang ge·sa dongamo hai. Nokdang 30-rangde ong·amo. Idakerangde ong·gen 30-de. Nokdang 30-rang ong·a ong·ode 250-rang collect ka·ioa. Saksaoma ama nokdangoma? Nokdango. Name nikde nikaiamaba idake. Jinmarangni namnika ong·gen. Ua. Maigen baya. Maigen. Ide ra·chakataiba namnika. Namniktokai ong·ode an·ching ra·chakainajokmo. Jinmaba namnikanichin an·ching jakrani jako songna. Da·ode dama ping·ani gimin chanchigen. Dama ian dama ping·a, bilsi anti dama ping·na nanga. Mai dake daktoken jinmarang agane nitokbida. Bilsi sa·mangmangde dama griba ijolari chachiniko ringaioa. Namniktokenma namniktokjaoma. Au, dake dongna man·jawa, chinga pantirangni gimin kusinin dongjawa, dake dakode. Damakoba ping·nan nanggen. Dama dokgija ijole ringjolede an·senganikon ma·sijawa. Ian damakode ping·e on·na nanggen aro chroknaba nanggen. Damakoba ping·na nangde nangawa, disa bi·sa be·on kusi ong·a. Damaon. Da·o tangka paisani gitan neng·nika. Dama baita bolrangde namongkua. Bolgni donga nokana bolsa nustungjok, bolsakni namongkua. Ioba inaba gital ra·tainade nangade nangaming. Record chiongjok. Indakode tijarin tangka paisako bikotangiming. Ni on·basong. Ni on·basongebajok. Ping·tokagenkonba dama ping·na nange nokomo. Ping·na nanggen de. Christmas dongjawa, chroka dongjawade. Iaba chrok jengjengoba bi·sa bi·sa mikgilsa dika chatimangbeani hai. Man·dikbea. Man·dikade. Ina damagri chrokai, damagri ijolaioba bi·sa bi·saba kusiniba dongjawa. Dama ping·naba tangka nanga, cha·na ringnaba tangka nanga daka, nokdangoba tangka nanga daka. Man·dikade man·dika Krismas sokba sokba jokon. Iwa bolsako ia bilside ping·e on·e nibo. Rakgipako. Mikkang bilsirang haida mikkang bilsiben bi·sako ping·na nangskajokode. An·chingde tangka paisade dongjaonga dongade. Da·o ping·e on·aigenokma? Na nangaigenokon. Bi·sa bi·sa kusiniko sot ka·e daken dama ping·jaoba. Ina ama dipetde ping·e on·ainok, tijarin ping·e ra·baikajokmo. Indakode damakode ping·na nangtelagenok, inon bi·sarangba kusi ong·ade ong·a oe. Angade neng·na gaming tangka paisa dongjanan. Indakode namniktokaiakonba ping·naan. Indakode ra·chakainajokmo. Ai jinmaba namnikanichin an·ching dama ping·na jak songnajok. Da·ode matchotangjok. Da·ode chrokani gimin ino chanchigen. Chroko an·ching changsan chrokenma ma bak dake chroktokenma? Bilsi gitalo chrokgijakbao, Krismaso chrokgijakbao, bilsi gitalo chrokskae dakgipa name nike nikaiming changtak gita ian, noktako changtak gita. Angade noktako chrokgija rimgipa gipao chrokako namnikaeming ong·jaode robol field-rango damsan chrokari chiniko rike on·oba namnikaeming. Eba jinmarang badake chanchigen. Ong·ja, nokrikkitun chrokna nanggen an·ching. Bilsi rikkitin nokrikkitun chrokbonga ini gimin ia bilsiba nokrikkitun chroktokna. Jinmarang eba maiko agangen? Ue, iade ian an·chingde songadam nokadam jokana uia ma·sianiba ja·man chakde chaka nokrikkitunan bilsi antian ie chroka chroka. Indakba bi·sa bi·sana man·dikade man·dikalane, ijolaiode. Agane nirimbo. Ue, tijarini agana gitan chrokna nangtelgen nokrikkitun. Chrokjaode ian Krismas gitan mikkeo da·sio agana gita chrokna nanggen nokrikkitunan ijolen. Chroktokainangenma, ijole chrokna agangipan mongsongaia. Anga an·tangde indakpile chrokani ba bak ra·ade komia jokana mikgilpin man·pa rengjaia. Nokrikkitunan nitokaigenma? Chrok. Gitai rimbitai ia bilside ia. Angade bak ka·na chanchimang nok kolachijokana, nok chibonga bonga dake bak ka·oba namen konde. Ma mingsa angade, iade chrokode chroka me·apa panti me·chikma bi·sa gimikan apsan chroksrangaina. Chrokko sokbagijagipaoba fine ra·srangoa. To agana gita namde nambebegen. Ue. An·ching me·apaba me·apa skaming golpoeha. Rugen jokana panti nomilanggen bisongba bisongni gitan chrok me·sagen. An·ching me·apaba nirok sandiata gita. Namgen. Dakgipa namde namgen ne. Fine namde nambebegen. An·ching tangnan dake dakjanan. Katok katokaia. Baitarangko. Fine ra·na kagen. Fine-rangko baitarangko ra·gen ia. Fine ra·mani adi inde dakako namnikaming. Katgipa chan i mi song·mite cha·srangaina nimingna. Do·o mangsa ong·oba manggni ong·oba tikna gitade katgipaha sokba chaknajok. Ua. Iode bian song·e chane on·srangaikal nimingna rikaina nimingna chan damaki. Chrokgipa gimikko nini ijole bichani katgipa chan i dakaina nimingna. Namaigen dagiba. An·tangtangko sasondawa. Ue. Mikka sa·dikgipa mo. Iade daken daktokaina. Do mangsanide an·chingde dakna man·jajo gedi. Ue. Bisong rikango baitako dake on·gen. Baitamang. Do cha·nani donainajok. Namniktokakonba. Amaiba. Ada gedi jaksonge ra·na. Da·ode agenda-de matchotang ong·jok, bang·ang ong·jok. Da·ode cha·ani gimin an·chingde changgipinde 25 tariko cha·ronga. Ade iko 25-o cha·gija, 26-rango cha·siko namgenkoni chanchiamang. Pangna pangnade an·ching 25-o cha·a. Giljanan tikkelna nangade. Anga agane nina. Marang namnikgenma namniktokaoma. Ade 26-ko cha·akoba namde namnikaiaming. 25-o cha·oa gilja subaiani bidingo nika habi jabi daka aro badiaba gittimrangode 25 tariko team dake cha·giparangde 25 tarikon chong·a giljanaba skelna nanga. Ina 26 tariko cha·akoba namde namnikaiming ma badeni chanchigen? Ai, 25 tarikon cha·na nangaigen. Giljana skanga cha·na man·jaoni pringwalni kamko ka·tokemingna ian mi pringa miatama senggenang minaigenba. Ua minade mina, andakoba chinggita chel·gipade asap asap dakaiwai. Jinmarang namnikjaode 25on cha·na donangairimbo ma badeni agantoken? Namaigenba 25 tarikon. Angade chel·de chel·ane. 25de ong·aigen dakode. Anga saksani namnikakode, chu·sokanade man·ja dakode. Jinma namniktokode 25on cha·irimbojok. Namniktokaijokonba 25nan. Dakode an·ching gapchonge ra·na hai, namnikani gita. Agendade bon·aijok, da·ode an·chingde mairangko ian cha·a ringani giminba chanchiangjok, da·o on·dape chanchina saoba maikoba nakatna nangode jinman somai on·a. Mai mai be·enko ra·genni da·sio an·chingni pasgipa chanchigipa donga ino matchu be·enko baita kg, wak be·enko baita kg koba daksango namgen. Ikode da·sio joljol chanchiangoba namjok a·minge. An·chingba gualjok. Anga chanchiat da·o siasrangna. Matchu be·enko baita kg ra·gen? Kg 5 ra·a. Kg 5 indita mandinade chu·ongjawa. Kg 5 mangmangja. Kg 15rangde ra·aibo. Kg 15 chu·onggenkon? Kg 15de agregenkonde, tangka paisa mingna dongja, an·chingde. Ide jinmani namnika ong·genba. Agane nirimita intoka. Ina kg 10rangko ra·akode namnika mangaba. Gimikkon kg 10 10 ra·aigenma? Wak do·o dakgiparangkoba, ma matchukon da·o. Da·ode matchuni gimin chande chanchionga. Matchuko kg 10mo. Wakkoba kg da·o 10rang ra·aioa. Kg 10. Wakko kg 10mo. Oe. Ni do·okoba ra·na nanggen namgiparangna. Do·okoa baitarang ra·gen, baita kg-rang? Do·okoa kg 5rang. Kg 5rang ong·ain honde. Maibako broilerko ra·aignok. Tik-tak ong·akode man·jawane, kg 5, tik-tak ong·akode. Ede ra·gipa ha ia. Chengiming tangka paisako isapi an·chingde on·aignok. Kg 5 atchungjawa, kg 5 namgipaba an·chingde wak cha·gipaba do·okoba cha·paia, matchu cha·gipaba do·okoba cha·pa dakaia. Daktokaia oe. Ikoba apsan ra·sangjok, ra·sangainajok. Ong·jaode kg 8rang ra·oba namenkon? Kg 8 ra·rimdaioa. Tangka paisa alam alade chu·onggen be rimtokna gita. Ina agria mairangko. Ina agrede basao cha chini ringnaba chanchina nanggen ne. Biskot maming ra·na nanggen. Cha chini ringna. Tanti disa chrok misao gilja joki maiko ringtokna waia. Ikoba nangawa. Da·sioba ikoba. Angaba donchangjok. Ra·bape chanchianio chanchina man·aigenba. Ua. Da·ode, dakode cha chini dud ia gimik. Ni ikja gari koros ka·aika. Donoba namai nawa konde. Iba mention-de ka·na nanggenba. Nangde nanggen oe. Na·a an·tangan iangni koros ka·pa songoba namaigen. Ue korosde ka·na man·gen angaba. Iara sakgipinba iba indita kg noha man·gen. Basakobade badi piliba koros ka·ma man·naba donga. Basakoba komiba ka·ba man·naba donga. Baita chini, kg 10, oh, kg 6, kg 7rang chu·onggen kone walsing cha·na ringna. Bilsi gital Christmas gimikan koros jol. Dakode bilsi gital Christmas-na ani kg 10rang ra·bo. Kg 10de marokom ong·gen ai. An·ching saloba ringtokode, ringa ringtelaigen. 15rang ia an·ching mande bang·a sokana. Baita kg antamon ong·gen. Disa bi·sa gimikan sokgen ha. Imungnaba gilja changgipani ironggijaba Christmas-ni somoide ba dakruha. Ue. Gilja i·ronggipanan chakpilja. Gilja nokon. Ina bang·kale ra·na nanggen. Gilja i·bagijagipan baken Christmas-ode. Bani nokon chakjawa gilja nokon. Kg 15 jabo 14-rangba ong·genkon, 14-rang ra·aigenok. 14-rangko siabda. Ua. Ba nanggen. Inon chanchi jolangenajok. Ia cha chinini baknikode. Dari chapat chini iakode, nigrikari. Nigrike ra·aigenok. Ra·enajok. Biscuit-ben. Carton gnirangde chonggenkonde. Chonggenina. Mai dakgipa biscuit ra·gen, cake ra·genma? Cake-ko ra·gen, Christmas ma·a. Angade cream gnanggipakoha namnikam. Ra cha ringna, Isol bi·atchenggipa. Kamon dipta. Na, na, bi·atba. Cha dongaiba bi·atba. Ra ringata rimjok. Ringata. Dia tak mau coba. Ringata. An·ching cha ringe neng·jok meeting-ba. Da·o biscuit ra·na namchide, name dakede srang kujonga mai dakgipa biscuit ra·gen, agan nimbo. Cream gnanggipakoba ra·rim, roast biscuit-koba ra·rim, madi jinmani namna, namnik ka·aigen. Cream gnanggipa mai dakgipaming? Cake-ko ra·ra ong·aigende. Mai dakgipa cream gnanggipa ma·a. Oe, aba ma·de ma·sija mai dakgipa. Cake-ko namaigen. Aba an·tangba namde namnika. Cake-kon. Agan ni rimbo. Chadengin agan etsrangna. Iaba Christmas tuako cha·oba. Mandean namdapa dongjangade roast-rangko ra·akoba namde namnikaiama. Namde namaigen. Ra·ba nagipa haiaba. Bi·jemjemaiode. Bi·jemjemaia uiaba roast-ko ra·a. Uiode packet biscuit-ko ra·a. Namnikbagenma. Ian ning kal·gen. Agani nian. Namde namaigen packet biscuit-ko ra·a. Indakode packet biscuit-koba ra·e namjokta. Ian nangbo. Ong·a. Da·ode. An·chingde bang·batan namde namnikbagen packet biscuit-kon. Indakode. Ja·mano man·angbe an·tangtang chikaiba. Namnikani chin an·ching ikoba jakrani jakkusongna hai. Da·ode, kurus ka·ani bidingoha, mingsa neng·de neng·a an·chingde bajalba chel·a. Na·a, ka·diloba namkang minge. Nam ka·dil etnade man·aigenba, iba manderangkoha. Saku saku dongen, sele ka·genma, ma, ja·mano rimange kurus ka·ibo ningenma. Mandekode donnade nanggen nanggen. Na·an angan biming ming sanama ioa. Ioa wangjamming kakrokming i·pabo. Angming kurus ka·ide on·aigen. Ijari chako tangka pukote. Wangjamming kakrokmingko rimari kurus ka·igenok. Am, dakode bisong kurus ka·a namgen. Ja·sak ja·pong ong·engkonde. Am, ra·chakna ong·enba. Dina gidi chanchina nanga dongjaso kondakpi maiba kondakna nanga donggenma. Kondakna nanga manide kanti bisa dakgiparangko agan dapna nanga nanga nok ambo ong·nikajok igendarang chanchianirangde. Agan angan agan changaigenok. An·chingni meeting-rangode meeting-de namjok. Aro an·chingni cha·ani ringanioba Christmas-o cha·a ringanirang je jeko tik ka·jok iarang namjok. Iba Christmas-o chrokani somoio pantiba disaba ringe cha·e chrokna iba pa·jode namgen. Maina mitamde pantiba disaba chu ringe maiba dake ibaode bisa bisaba ringstronga chrokao. Saoba chu ringe hala ka·a ningen, saoba maiba daka ningen, sakoba doke wata ningen. Ina ringe cha·e chrok nisanide namade ong·ja. Uni gimin an·chingde Christmas-ninode Jisu Kristoni atchianiko maningani gimin name bebe ra·pana man·jaoba an·tangtangni nikani gitade namnike kom·kom ong·e chrok nisaniko dakparimbo aro Isolko olakkianiko dakparimbo, gilja subaonaba pantiba disaba i·barimbo. Uni gimin nangade iakosan agana namnika. Uni gimin ringe cha·iba bakode jiba, ji mandiba, pantiba disaba tokiba tokiba watairimbo. Ringe cha·iba bakode mo. Ong·a. Ade ringe cha·iba bakode namnikja. Uni gimin Christmas-ninon Jisu Kristoni atchianiko maningani gimin rongtalpajaoba name maniode nambatani ade aganna gita kusi ong·bea. Meeting-koba bon·taigen ong·ma. Ua, matchotaijok ian meeting-de. Oe, Christmas-kode dake manianide ong·ja. Name manina nanggen, name bebe ra·na on·kajaba. Uan cholson ong·e name manichakna nanggen. Aro bi·sa bi·sarangko agre ka·jingjing ijingjing dakna nangja. Dal·giparangan simsakna nanga. Aro An·chingde mate matchotjajok ong·jok, meeting-de indakemona. Dal·giparangan nirok simsake chongiparangko srokdil an·seng dilbo. Srokdil an·seng dilna nanggen. Mija gita mine gita sakoba toke wata sakoba ga·plenganode namja. Ina dal·giparang bi·sarangkoba nirok simsakko namgen aro gipinrang maiko mai dake agandapgen. Aganepinbo. Aro uniko panti bi·sa dakgiparang dal·giparangan beng·e ra·rimbo. Christmas-o boma su·anikoba simsake su·ode namgen. Basakoba sakoba gudapa, boma su·e gudapane, sakoba boma su·e gudapane inode saoba kamgen, saoba maiaba dakgen. Iade an·ching ma·a panan kustu ong·gen. Ina boma mangmang su·akoba nigrike su·kal disa bi·sakoba agane on·rimbo, panti disa dal·gipan, a·i batgipan. Aro ma·a pan simsakna nanga. Ma·a paba bri on·jokba nambatgen mo, ma·a parangan. Oe, ini na·song ma·a paha chra panti dal·giparangde bomakode su·pajani gimin na·song ma·a parang bi·sa tangtangko agane ra·rimbo. Agre chonjuganade bomarangkode ra·e on·jan nambataia. Da·ode ong·a donga jokon matchota. Da·ode matchota, matchota. Kurusnade wangjamrangkon wate dagin ong·ma. Ong·a bisongan. An·chingni chanchanarangni bon·jok da·ode an·chingde. Bon·ani gita, gimikan meeting matchotani gita jakrani jakko songna hai. Da·ode matchotjok, an·chingko, an·chingni meeting-o tom·tome dilani gimin. An·ching Nokgipako mitela hai, gimikan chadengna hai. Hai. Hai, na. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoion nang·ko mitela, indake chingni tom·anio Gitel na·a ching baksa ong·aha, indake chingni chanchianirango na·a donge dakchakanina mitela, indake ia meeting-ko matchotna, Gitel Jisu nang·ni bimungo bi·a. Amen. Amen. Mitela sakantikon ia video-ko bon·e nianina, na·a gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualpajachina ine mol·mola. Pilakkon mitela.